Дзӕуджыхъӕуы ӕнцонвадат уавӕртӕ куыд саразын хъӕуы, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны горӕтты арӕзтады лыггӕнинаг фарстатыл. Дискусситӕм лӕмбынӕг хъуыстой хуынд эксперттӕ. Сӕйраг архитектор Цӕллагты Алыксандр, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы, уыимӕ бизнес-къабазы минӕвӕрттӕ. Хуыздӕрты куыстдӕтджытӕ ӕрбахондзысты сӕ проектты архайынмӕ. Финалы сбӕрӕг кодтой ӕркаст Город будущего-йы уӕлахиздзауты. Бацархайдтой дзы рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Тымбыл стъол снысан кодтой горӕты ӕппӕтдунеон бонмӕ. Студенты моего возраста, чуть старше, чуть младше, понимают, в каком направлении будет развиваться наш город, какие направления стали более важными. Как, ну, то есть, как я понял, провели анализ, где выявили главные направления развития нашего города, чтобы наш город процветал и становился лучше. Я думаю, это очень важно, чтобы студенты тоже понимали, в каком направлении развивается их город.